Haimena ze Zeme ma nsa ge kelum de lei, zai namai kepeikeu zi 30 tingkum 2023, dam mai hegî kedeirei nsa Zeme ka gene paulia gai ra de lei. Zeme Council Assam lam gene chilia gaibe sam, railangbe ge Zeme Council Assam lam gene haimena du kelum de lei, anui kelo riak kie kesang dibe ziegene, zai mi bam champriau ze bam dibe ziegene, leisi ze rau lu ze nzi wang kam de ra hangge, pezeu sia dibe ziegene aipau sam ne keke du rangkeli ze heruage wang gai ra hang haimena ze kiam gai de lei. Zeme Council Assam lam gene anui Zeme, NC Hill ge bamme pezat peram, lungdi lungtie zai lungto ra hanggene, kekat maning keyibe lu ra, conclave herua ze, wang dai rabe ncheukeu hezie 5, tingkum 2023, pehî tingchu nchat 10 ze minute 30 pebam lo di, Haflong LHCC Hall gene bam gu lei ze kacheu de lei, zai chige samdi teams teitatew rabe ze, zat kat, maning kat, kaningbe kat, aipau teams zene teitatew gu lei ze kacheu de lei. Zaine Zeme Council Assam lam gene conclave herua bambe ge ze, wangsing ra hangge, kû gaime Zeme Council Assam gu executive bodyme, zaine Zeme Council Assam gu tatime ex office bearer chang ze bamme leine, zaine pakenabe ge Zeme officer chang ze bamme, intellectual, zaine senior leader chang ze bamme, zaine pakechumbe ge Zeme Student Union Assam gu executive body nai unit gu OB office bearerme leine, zaine pamedaibe ge Zeme Pui Baudi Assam executive bodyme leine, zaine pamengeube ge Zeliangrong CSO Assam executive bodyme leine, zaine paserukbe ge Zeme political leader chang ze bamme, zaine pasenabe ge kelo lo gu matai zibime benai kelo lo gu secretaryme leine, zaine patechatbe ge anui Zeme ramme mi-mi ge du aipau conclave herua bambe ge sam ze ngking gai ne lei ma wang dau dui lei ze kacheu de lei. Zai aige Zeme Council Assam lam gene pe peireige wang gai ra hangge kû gaime leine za pehî ze chakpat kai lu ze haimena daulakbe tew mak ze wangsing gai lau ze kacheu de lei. Zai Turkey kedei gu baudipei president hangge kaklangbe gene Turkey kedei gu tingtie ge du president pung ze bambe peu Erdogan kacheube peu ze henaikum tingkum kum 2023 Turkey kedei gu president pung du dai ra hangge kelang du gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine Erdogan ne Turkey kedei gu president pungbe ze namai lut gene pakechumbe gu de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge nzenai kepeikeu zi 29 tingkum 2023 hemamai ge Indian Army sipaime ne state ge kelo lo tat ro ze zai kelak hemi to rome mina hang 22me je nîm de lei ze kacheu de lei bebam kecham chambe gene. Zaine Indian Army sipaime ne kelo lo tat ro ze kelak ki hemi to rome mina hang 22me je bebam kecham cham Sanasabi kelo, Gwaltabi kelo, Sadabon Kol kelo, Kuno kelo, Hill Peloram area ge hemi kelak ki ru ze zai to ze bam hi gene nîm de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge Kukime nai ngkime kakge kakeleube kachibe pedai ze tettibe kepeikeu zi 28 tingkum 2023 mai ge public civilianme ne sipaime gu gimi sutbe 7 MR kaibei soi Imphal ge ngkime, zaine 3rd IRB Thoubal ge du ngkime, Tengnoupal PS ge Kukime, 2nd MR Imphal ge ngkime, Yairipok PS Thoubal ge ngkime, zaine Nongpok Sekmai PS Thoubal ge du ngkime, zai Manipur Police Training Centre MPTC Phanggei ge du ngkime ne lei ze kacheu lei. Zaine North East State gu zai Assam gu gari tiebe i kaksangbe Assam Guwahati gene Jalpaiguri West Bengal kechangbe tat rabe Vande Bharat Express ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne video conference gene nzenai kepeikeu zi 29 tingkum 2023 hemamai ge letpat kaibe ta tew gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Prime Minister ne Bongaigaon, Dudhnoi, Mendipathar, zaine Guwahati ge matabam kecham chambe project tewchu gai ze bamme du letpat kaibe ta du tew gai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze North East State hangge zai Assam hangge ai gari tiebe i kaksangbe Vande Bharat Express letpat kaibe zene mbei kanruime hangge temi kesang gu de lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge Assam Policeme ne kechâk kerasa teleupat lu ze zume mina 160me je chuna nîm chang de lei ze kacheu de lei hechai kak kena lung gene Assam Policeme ne. Zaine Assam Nagaon District ge SI Sub Inspector Junmoni Rabha chaibe lam ge CBIme ne investigation lube lam ge mâ du pangka chuna riâ seu dai marei lei ze kacheu de lei. Zai policeme ne sa ze ai kechâk kerasa teleupat lu ze Zome Nimwangbe ruage ze Lakhimpur District gene ziemmename kie lang lei ze kacheu lei. Lakhimpur District gene kechâk rasa ne teleupat lu ze Zome mina 63me je nîm lei ze acheu. Zaine Sonitpur gene mina hang 45me je kechâk rasa teleupat lu ze Zome je nîm lei ze Assam Policeme ne sa lei. Zaine Uganda kedei gu President ne Uganda kedei ge mpuimi kerai, mpeumi kerai, same sex marriage kelaktewbe lam ge kesabe pei ra hangge hingde kai gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Uganda kedeime ne ai same sex marriage mpuimi zai mpeumi kerai kelaktewbe ge hingde kai gaibe ge mpuimi kerai, mpeumi kerai ai same sex marriage kelaktew dina penui ze kesabe penui ringting bang ra mei nune deichat tuan ra mei kacheube hingde kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai Uganda kedei gu President ne Uganda kedei ge ai pesie hingde same sex marriage lam ge kai gaibe lam ge ze ziemmena ge kieme East African country ge bamme ne kahezuâ de lei ze kacheu de lei. Kagene mi hangsammena hezuâ mak ze protest du tew de lei ze kacheu de lei. Ai same sex marriage mpuimi kerai, mpeumi kerai kelaktew rabe lam ge Uganda kedei ge deichat tuan ra mei nune penui keringting bang ra mei kacheube hingde kai gaibe lam ge ze. Zai Indiaram Delhi benai Punjab gu Congress leader, Congress ge besuitewme ne Congress President Mallikarjun Kharge je nzenai hemamai ge ngau hedau ze ngua kampau de lei ze kacheu de lei. Zai chige President Mallikarjun Kharge benai Delhi Punjab Congress leader besuitewme ne ngua kampaube ge Delhi ge party dilangbe Aam Aadmi Partyme je nga mak ra hangge hekikeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Bihar Supaul District Government Middle School ge leisiname henapoine ramme tingna deseu tewbi hige kedeireige kuri ruage du chînglangbe chameleon kacheube ketew kesak gene pat de lei ze kacheu de lei. Zai chige leisiname henapoine ramme ketew kesak tew gai lu ze mina hang 45me nra di de lei, zai chipau ruage mina hang mengeu ma nra ntew di de lei ze kacheu lei. Zaine chipau school ge ze leisiname studentme ramme ketew kesak tew gai lu ze penui bungpui tew, zai mi hangsamme ne nrui ze reheuki tat huak de lei ze kacheu lei. Zai chige mina hang mengeu ma nra ntew sang di ze reheuki kediu ge kai gai de lei ze sa lei. Zaine Bihar Bhimpur Policeme ne chi kakleube patbe bam ge wangchang ze investigation lu ze mâ kemat ze peu de lei ze kacheu de lei, chige kakleube patbe lam ge. Zai chigene Bhimpur Policeme ne kedeireige kuri chînglangbe chameleon kacheube pui ze ngaudau de lei ze sa lei. Zai Indiaram Karnataka State Narasipura Main Road ge nzenai hemamai ge gari kena bus, private bus benai Toyota Innova SUV gi kahedaube gene mina hang 10me chai di de lei ze kacheu de lei. Official ma nsapaume ne sa ze chi accident tew ze kakleube patbe bam ge ziemmename pelane mina hang 13me bam lei ze sa lei. Zai chipau ruge mina hang 10me chai di zai mina hang chumme nzam ntew sang ze la lei ze kacheu de lei. Aigene namai kepeikeu zie 30 tingkum 2023 dam mai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.